The remedial measures taken, if any, regarding the drain system in Port Louis after the floods of 13 février 2013. Mo bizin dir ki sa kestion la zordi, tou lanasion morisienn pe atann. Parski lepep anvi konn laverite. Lepep anvi kone kot bann responsabilite sitie. Nou rant dan parlman a 11h30. Parlman finn retarde par kelke minit, midi mwin 20, finn ena enn minit de silans, e le lider lopozision finn poz so kestion. O tou depar, mo bizin dir ki nou finn trouv anfas de nou enn Premie Minis ki nervous. E nou trouv bann minis ek bann depite dan gouvernman krispe. Alor, kan le Premie Minis inn koumans reponn so bann kestion, li malere pou mo dir ki, olie li vini kouma nou ti swete pou trouve kot orizinn tou sa problem ki nou finn fer fas la, li finn koumans pran lexanp lor bann pei kouma New York, Portugal e bann lezot pei, pou vinn dir ki dan sa bann pei la finn ena flash flood, e tousala finn kre bann mor dom. Nou pa pe bizin konparezon. Nou, seki nou bizin kone dan nou pei ki finn arive, kisannla ki'nn fayir. Dan enn sertenn fason, li finn rod fer krwar ki dan lezot pei ena pir ki sa, alor nou, nou bizin aksepte sa ki finn arive. Me se inkonsevab. Pou mwa, li inakseptab. Li koumans defann lameteo, kan nou tou kone ki meteo finn fayir dan so tas. Li koumans defann so komiser de polis, kan nou tou kone ki le komiser de polis finn fayir dan so tas. E mo kapav dir, mwa mem avek kamarad Shaukat Ali Soodhun, nou finn viv bann moman penib sa zour la. Pran depi 1h30 ziska 7h tanto, nou finn tase dan Port Louis, e ti ena plas kot nou'nn ale, kot nou ti preske nwaye avek bann toran delo. Me erezman, nou'nn resi sorti, e mo kapav dir pandan 2 er tan, 3 er tan, 1h30 ziska 3h30, 4h, pa ti ena okenn polisie lor sime. E kamarad Shaukat, sak fwa pe telefonn kazern, pe telefonn lapolis, me personn napa pe pran telefonn. E boukou dimoun dan radio pe complain. Boukou dimoun sa ler la pe dir pa pe trouv lafors polisier, pa pe trouv okenn soulazman depi okenn plas. Donk, li toutafe fo kan Premie Minis vinn dir azordi ki lapolis finn pran so responsabilite, meteo finn pran so responsabilite, kot li vinn defann lapolis ek meteo bec et ongles. Mo bizin dir ki Alan Ganoo ti extra perkitan dan so bann siplemanter e li finn poz bann kestion ki bizin. Me ankor enn fwa, le Premie Minis finn prefer napa reponn bann kestion kouma bizin, li finn prefer met letor lor ledo bann gouvernman kot MSM ek MMM ti ete dan lepase. Me se laont. Li lor pouvwar depi 2005, fer wit bann ane, e nou tou kone an 2008 ti ena enn rapor di ziz Domah, apre sirtou bann evennman tris ki nou ti fer fas an 2008. E dan sa rapor la, ena tou bann rekomandasion ki azordi, si nou ti inplimante, mo kapav dir ki boukou dimoun zot lavi ti pou sove. Me li pa le aksepte ki so gouvernman finn fayit, li pa le aksepte ki so gouvernman finn fane, li pa le aksepte ki so minis de zinfrastriktir piblik, Anil Bachoo, finn fail. Li finn fer tou pou defann le minis Bachoo, lameteo, lafors polisier e tou bann lezot institision ki sou so responsabilite. Alafin di PNQ, Alan Ganoo ti ena enn dernie kestion pou li poze, me malerezman, le Speaker pa finn donn li lokazion pou li poz sa kestion la, parski le Speaker finn dir ki letan finn larzman depase, e otomatikman, sa finn provok nou koler, parski dan enn size osi inportan, osi brilan ki sa, kouma mo'nn dir, se enn size nasional, nou ti atann ki nou gagn lokazion poz enn dernie kestion. Donk, sa finn fer nou fer enn walk out, e nou finn sorti, e nou finn reklam demision di minis Bachoo.